Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Jumpa lagi bersama saya Bang Chan di Semua Chan Channel. Teman-teman, hari ini kita trip lagi ya. Pastinya ke tempat kemarin, masih penasaran masih ada nggak ya, kenapa lokasi mancingnya itu aja ya, karena di sini yang ikannya nggak habis-habis teman-teman. Di beberapa lokasi yang pernah saya mancing itu untuk strike itu satu aja sulit teman-teman. Makanya saya kesini terus karena ini aliran sungai ini dari hutan, jadi ikannya pasti nggak bakal habis-habis teman-teman. Dan ingin tahu keseruan trip kali ini, ikutin terus ya teman-teman. Let's go. Bro. Strike bro. Mantap. Kita rilis ya. Kecil. Oke. Rilis ya. Rilis ya bro. Kecil. Strike. Ah. Strike. Ah. Ah. Muncul bro. Strike.
Strike. Alhamdulillah. Alhamdulillah kawan-kawan. Akhirnya strike juga. Mantap. Udah layak konsumsi lah ya. Mantap lah. Oke teman-teman, angkut. Ah. Babon. Strike kawan-kawan. Lagi. Angkut ya. Tap. Lepas bro. Strike lagi. Alhamdulillah. Mantap.
Strike bro. Strike bro. Tiga kali bro lepas. Strike bro. Strike bro. Kocolan. Finish ya. Strike bro. Strike. Tambah lagi. Mantap. Oke teman-teman, kita finish ya. Dapat 4 tapi lepas 1 ya. Oke, mantap. Semoga kalian semua terhibur. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan di-share ke teman-teman kalian ya, agar mereka tahu juga bahwasanya ada channel ini ya teman-teman. Oke, mantap. See you later.